matatamis na pangako. Pero ang natira lang tart mong sansan nakapako. Sasaw, saw, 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 dalig galaw ng bangaw. Papapel, papel, pekeng puset, hintay, sumiret, sumiret! Palpak ka naman! Palpak ka naman! Entra sa pista, reunion at kasalan. Kapag may sakuna, di na mararamdaman. Present lagi, binyag, birthday, lamayan. Di na malalapitan pagkatapos ng halalan. Palpak ka naman! Palpak ka naman! Hirap ng iba yung inaangkin. Pera yan ng bayan, ba't pangalan mo tumataginting? Sadyang makapal lang ba yung mukha mo? Di ka pa patay, nagpagawa na ng rebulto. Alamado! Palpak ka naman! Palpak ka naman! La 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 la. Eksena, di ka naman artista. Babalandra, di ka muna bumusina. Oy, oy, oy! Papasok-pasok kahit di nimbita. Sasabat-sabat, wala namang binatbat. Susugod-sugod, di naman pinagplanuhan. Dadak-dak-dak-dak kahit walang alam. Bibida-bida pero galing kontrabida. Sisingit-singit, mukha ka namang swangit. Pangit! Palpak ka naman. Palpak ka naman. Palpak ka naman. Palpak ka naman. Makapal kang kupal, dapat lang masupal.